Yienh bienc gengh guoqv mbeix aac, samv gengh guoqv mbeix taaih waaic zongx guanh saauv leiz nzengc. Fuqv cunx nyuiz zorqv ngauh loz, buv luv zanc buv luv zanc aac, zorqv mbeix sic lorz mbeix baav baanh ceng. Dorngc ndaanh mbeix ziepc zaanv yuonh mbuonx zaauv o, yie nienc sic jiv mbeix buv nyanc buv joux loz, ziux faix siemx, ziux daaih faix siemx torc faix fih, nziemv nyaangc junh juov faix yiemc yiemc. Peix lienh cien gorngv-gorx siou mbuonv. Gorngv-gorx faah dangc yietc ndongc gaax zic. Cueiv cuon hnyouv faatv fung gun guaax zeiv taaix guaax caqv seng ziouv youc huv maengc. Seng dangc yietv gu nyic ceng. Yienh nqaaux mengh siangx guaax dangh fu sou liangh nyunc ndaamv-buv nyienh ding aac. Sic baac sic. Sic daaih sic. Ga'zic yauz gauh bun yauz gauh. Ga'zic yauz gauh. Yauz caeqv bun yauz caeqv. Ga'zic yauz caeqv. Ga'zic yauz gauh yauz caeqv, yauz lengh gorx cangx lengh gorx, yauz lengh qquoqv cangx lengh qquoqv. Ziqv nyanc mbeix hiv nyunc sic dongh mv corc, cengx daaih siou se baac noic horc. Dorngc ndaanh mbeix ziepc baanv mbeix aac, ziepc zaanv yuonh mbuonx aac, ziepc baanv mbeix yuonh mbuonx noic o, gauh siau laangc nyunc mbeix liangh nyunc mbeix cangx liouh gorx. Daaih yietv mbeix baav buv puonx guonc sanc sengx zaauc, zaauc zaauc baac baav diemv ndoih. Jai yaac se naaiv jiem yaangh louh sou ziec sai gorngv-juv yaangh horc zih sueiv. Ziouc zongh caeqv nzaanx jaax dauh, morc nzaanx batv dauh yaac se dimv nzaanx. Caeqv siau morc siau, caeqv mietc morc mietc. Yiem gen zipv laengz nyungc nyungc guonv. Caeqv nzaanx daaih yietv, morc nzaanx daaih yietv, dimv nzaanx. Yie mengh ndongc nzic gorqv nyienh dongh se zingh njaaux se, oix daaih gauh nyunc yaac bieqc nzaanx nyunc yaac yunh. Yietv mienh ih liuz dorng zoih minc zinh daaih zaangc jiu normc i yiemc. Naaiv guaax dangh fungx bun guaax zeiv, yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Lungh lienh se nzoih maah i yiemc, se ga'zic zuqc zongh hiaangx huov. Zipv laengz yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh, mbuo zuqc zongh hiaangx huov, zipv laengz saam saanc luoqc faanx. Haaix ndaanh zipv laengz nyic saanc sipv faanx, buoqc gorngv zipv laengz saam saanc luoqc faanx, nzoh waangh fuqv muoc zipv laengz saam saanc luoqc faanx. Zinh zaeqc lorngh saam zipv laengz saam saanc luoqc faanx, yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Gorqv nyienh dorngh se zipv laengz saam saanc luoqc faanx, zipv laengz saam saanc luoqc faanx. Saam nyic sien kuh zipv maiv baac horc sien nyaah zipv laengz yaac se saam saanc luoqc faanx, yaac se horc sien nyaah yaac se zipv laengz nyic saanc sipv faanx, i yiemc yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Guaax dangh zinh zeiv lungh lienh nzoih maah, yaac se gorqv nyienh jiu normc maiv i dorngh faam sing zinh njaaux si ziex daaix yietv dorngh, yienh njaaux si buiv daic yietv dorngh. Naaiv yaac mingh dongh zaangv jiu normc, naaiv yaac se guaax dangh dorngh houv dorngh winh. Naaiv i dorngh faam cing daic doqc lengh sic lengh buv zuqc daav tin-zuon. I dorngh mienh mienh zipv laengz saam liouh 124. Zorqv bien nyuoqc hungh yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Zorqv bien nyuoqc hungh youz bien singx ziouv. Zorqv ndienc kuh guon youz ndienc kuh leiz. I dorngh faam cing daic doqc mienh mienh zipv laengz biei diuh. Yaac se dorngh dorngh biei diuh, yaac se gorngv nyienh luqc saam faanx. Yaac se gorngv nyienh saapv ndienc lingh waangh. I dorngh faam cing daic doqc zipv laengz yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. Mienh mienh zipv laengz saapv liouh saam saanc luoqc faanx. Gorngv nyienh ziangh tien liz tien si, jiu normc yietv yiemc dorngh houv, yietv yiemc dorngh winh. I dorngh mienh mienh zipv laengz i liouh. Gorngv nyienh dorngh se i dorngh mienh mienh i liouh yaac se luqc saam faanx. Gorngv nyienh dorngh se yietv yiemc naaiv yaac se fungx guon guaax zeiv, ziux wuov ziux maiv yaac se ziux baeng nzuonx weic jouh baeng jouh ziangx sien baeng sien ziangx. Zipv laengz yietv yiemc laengz baeng zinh zeiv. Gorngv nyienh zuqc zongh hiaangx huov se jangc ndaanh zipv laengz saam saanc luoqc faanx, haac ndaanh zipv laengz nyic saanc sipv faanx, buoqc gorngv zipv laengz saam saanc luoqc faanx, nzoh waangh fuqv muoc zipv laengz saam saanc luoqc faanx, zinh zaeqc lorngh saam zipv laengz nyic saanc sipv faanx. Longc taaix zuqc jaa-fin, loz weic jaa-fin, yaac se naaiv yaac se gorngv nyienh naaiv muoz seng mengh yaac se jai zeiv mengh yaangh ziangv daic. Gorngv nyienh dorngc se naamh horngc jaa-fin zinh mienh zaangc sipv faanx. Zong maaih ninh mbuo mengh ndaauh sic nziouv, yaac se buov weic jaa-fin mienh naamh naamh hnyouv, yaac se horv naamh horngc hnyouv horngc, buov weic jaa-fin mienh mienh zipv laengz nyungc zaqc sic faanx. Zong maaih naaiv yaac se norm mbuo gorngv nyienh faaux goix jaa-fin, zipv laengz lungc zaqc faanx, leih sic diev zipv laengz saah saanc lungc faanx. Zong maaih yaac se mbuo mienh mienh zipv laengz yaac se laengz baeng zinh zeiv, laengz baeng guei orn, lengh maa guei ndaanh. Oix daaih yaac se gorngv nyienh se zuangx hungh zuangx zungx zipv laengz saengc cien gu ziouv mi'aqv, zipv laengz zaqc sic faanx. Yangh baeng yangh zungx orv weih ziuv zinh nyienh ziouv faaux yienx. Ninh mbuo zipv laengz lungc zaqc faanx, zih zong dangc sic diev zipv laengz saah saanc lungc faanx. Ninh mbuo naanh zaangv zinh nyienh ziouv faaux hiaangx fongc guon guaax zeiv mingh daauh guangv daaih zipv laengz lungc zaqc faanx. Zih zong naaic se naamh mbuangz zinh nyienh zih zong ziouv sic diev zipv laengz saah saanc lungc faanx. Zong maaih naaiv ninh mbuo ziouv se yaac se gorngv nyienh naaiv, mungh mungh guanh jienv laaic, yie ganh gorngv yie ndaangc gorngv naaiv, mungh gorngv deix yie la'kuqv nyei aqv. Gorngv nyienh zorc se oix daaih ziouv se gorngv nyienh naaiv ninh mbuo dongh corc ih daaih. Naaiv yaac se yangh jaa naamh nyouz ninh mbuo haengh daaih ziu laangh bieqc siex jiem nyienv goiv fingx mbienc mengh, fongc guon guaax zeiv. Ziouv se, ziouv se gorngv nyienh weih zorqv ziouv se faatv zaanx fongc weih jangx fongc guon guaax zeiv se zipv laengz yaac se lungc zaqc faanx. Cai zong ziouv sic diev zipv laengz lungc zaqc yaac se zongc maaih naaiv yietv diuh fongc guon guaax zeiv, yietv diuh naaiv caaiv saan caaiv sengx. Naaiv yaac se hengv zaaux ngaanh nzienh weih juangc yaac se mbih mbenc yietv. Yaac nziex naaiv mbuo naamh nyienh baac diev sic siou niv nyienh baac diev guv daaih, haengh daaih yaac mbuo tamh faah luoqc dorv guix jaav guix louc cunx bieqc yie mbuo hin zong linh weic. Jitv guix ziv jeic yiem mv jeic yaangh ziv jeic ninh mbuo jaax-ziouv mv jeic ninh mbuo kaeqv mienh, ninh mbuo zeic baamz yaac se mv baamz zuqc yie mbuo siou hungh naamh nyouz hin zong linh weic. Zinh zeiv hoic saaux zipv lengh hoic saaux zipv lorqc. Gorngv nyienh zorc se geu hnamv zorc se naaiv. Oix daaih yaac se yaac mingh zorc zaangv geu hnamv zorc se yietv se buo cie. Longh lienh nzoih maa buo cie buo diuh yienc baeqv nyic ziepc buonc luoqc ziepc buonc faah zuoqc buonc. Gorngv nyienh zorc se oix daaih yaac mingh dongh zaangv zongc maaih yaac se buo cie. Naaiv yaac se geu nzormc yietc mingh dongh zaangv yaac se sai-ziouv sorc cingv yaac se weic sai sorc cingv. Gorngv nyienh njoux daaix nyienh maanc fongc guon guaax zeqv sorc cingv weic zorqv hoic nqaaux zingh nqaaux si, siou muc faam-cing daic doz, ga'ziex leiz faatv sou lorh si ziev yietv dorngh faam-cing daic doz, haengh daaih faang dangc jaax-ziouv fongc guon guaax zeqv. Hlo hnoi mengh nyienv hin zong baac nzaanx zorng maa diemv beng weih ndaanh, daaih yietc cin weih yietv cin, daaih yietv maanc wuih yietv maanc, louh daauh louh mueiz mv duqv gaav lamh hieh zienh orv gueiv saeng uix feiv uix muoc gorn tuqc deix guv horn zungv gueiv bienh bung deic-ziouv, cing-cing laangh laangc daaih taux hiaang nzuonx taux uqv, buo cin longh lienh nzoih maa siang-beng ndau siangx, longh lienh mbuo faam-cing daic doz zunv jiex mengh nyienv wuih nzuonx jaa muonc daauh zaangc liuh biux zuqc zong hiaang wuov, haengh fei yaac se bienh zungx ov ziux goux naaiv faatv sou lorh si ziev jaa muonc daauh zaangc. Cin ninh maanc doic buoqc se buoqc nzaac yiem gen hoic saaux ziepv lengh gorngv nyienh zongc maaih naaiv yaac se yienh njaaux si caeqv jaiv mengh si se buix daaix yietv dorngh, faam-cing daic doz se zipv laengz buo cie, longh lienh nzoih maa guix jauv guix louc daaih taux hiaang nzuonx taux uqv mv gauv gaav lamh hieh zienh orv gueiv saeng uix feiv uix wuih nzuonx, buo cie longh lienh nzoih maa wuih nzuonx jaa muonc daauh zaangc biux zoux, zuqc zong hiaang huov haengh fei bienh zongx ziux goux leiz faatv hiaang lorh si ziev jaa muonc daauh zaangc lengc jeiv buo cie, hoic saaux ziepv lengh hoic saaux yaac se maiv zuqc zorng la'hov aav diuv hnangv fai? Duqv loh, meih bun biauv mienh sieqv gormx, yie bun mienh jangx gormx loh. Mv gaengh haaix daaih. Mv zuqc lorqc. Mv zorng la'hov aav diuv. La'hov diuv mbuo. Mv kuh zoux ndiepv. Yie koi zei. Daaih bueix yaac se siouv waanc duqv hengx liouh ov, weic loih siangx lorz zungv bengh ndaamv mbuo. Zong sengx waanc lic zong saan, zong saan zong sengx zong weic saan maengh. Siang-bengh ndau siangx yaac se cengx haaix gorngv mengh longc nziv gaam nziv samx nyic yienh cengx haaix yiem gen dongh ceng ndau siangx lauz lic yuonx zaaux. Yiem mi'aqv ih liuz hitv zaaux yaac se weic zorqv saang mengh bungx lungh caeqv nzaanx bungx sou zingh leiz yaac se yuonx yaac se ndau siangx. Daaih hnoi nzaeng nzuonx lauz nzuonx nzuonx ov, nzuonx ndaauh nzuonx mingh nzuonx yaauc yaauc. Daaih bueix mbe siou waanc mbe duqv hengx liouh. Bouh njang mbuo daaih bouh yie mbuo nyei zanv naaiv mbienv naaiv diuv oc. Daaih hnoi nzaeng nzuonx lauz nzuonx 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 ndaauh nzuonx mueiz nzuonx bouh naaiv maengx norm yie nor njiec daaih liuz ndaangc. Nzuonx ndaauh nzuonx mueiz nzuonx yaauc yaauc. Daaih bueix siou waanc duqv hengx liouh ov, weic gueix siang longx zongx bengh ndaauh. Saam sengx mbuo dienx siang zorqv zengx maengx ndaic aqv, ndaic aqv, nyic maengx buv nduqc buv nyanc. Zorqv nyei wuov maengx nyei zorqv ndaav. Daaih hnoi nzaeng nzuonx laauc nzuonx nzuonx, nzuonx ndaauh nzuonx mueiz nzuonx yaauc yaauc, daic bueix siou waanc duqv hengx liouc, weic gueix siangx lorngx zongx bengx ndaauh. Tien siangx yaac yuonh coqv daav sueih diqc zongh yaac huv huaax daaih nziaanc, yienc coqv sueiv aeqv sueiv zuqc nziaanc aac, fongc cueix zanc siangx daav lorh tienx, baac nziv daav nzienh kengx baac faanx orv fongc cueix zanc siangx daav lorh tienx. Mbaeqc, fongc naaiv ceng huoc luonc guonc saamv hmz, jienv ziangh hoc huaav gueix tienx, huaav gueix tienx aqv, huaav gueix tienx. Mbaeqc, weic mbaamh gaax ziqc jienv nyanc jiem zeiz, ganh gorngv nyanc, guaav zeiz, i li faanx corc caeqv gaaih duqv huaav siang bengx ndaauv siangx. Mbaeqc dorngh hiuv dorngh waanc ngaanc nzienx, zuoqc baav dangh ngaanc nzienx, caeqv gaaih ngaanc nzienx. Mbaeqc aav henv dauh ngaanc nzienx, lengc bengx ngaanc nzienx. Mbaeqc aav, mbaeqc aav, buov orn gaax ziqc wangv fienx nyanc. Aeqv, baav cuv bieqc maanc huoqc zanc se, zanc se yaac gorn nyuaanc. Yienx daaih caav daaih mbuo nzaeng, yaac baav ziqc meix lorqc yienx huoqv o, hungh wuov lienc lienc huaav ngaanc nzienx. Bengx aav dengv mbaeqc diemv huoqv huoqv aav yongh hongh, yangh yaac yiemc ganh daaih jienv huoqv ziux ndorngx. Bengx dengv diemv huoqv huoqv mbaanh faanx, yiemc ganh daaih jienv huoqv ziux nyaanh. Bengx dengv diemv huoqv huoqv lienc lienc, yiemc ganh daaih jienv huoqv ziux nyaanh. Daaih ziangx li aav lorh, huoqv ziangx tien naanc, haaix maaih nyungc jienv jongc, i muv ziangx maengx, kuv huaav guangc maengx, yaac jaax zaav muoz daaih fuqv mbaeqc, taaih aav waaic, mbaeqc, ziangx sic guv yaac maaih doqc laauc domh mingh doqc doqc nzaah mingh yaac dongh yaauc. Yaac se jienv ndongc siang mbiv guangc jiex weic guaav saan o ndaauv. Siang guangc mbeix jiex weic mbeix ziqc guv yuonh muonc ziqc doqc mingh doqc doqc nzaah mingh yaac dongh yaauc waaic saan jienv se ceix gaaiv hoic ndaanc ndaauv siang o guaav saan o ndaauv. Ceix gaaiv hoic ndaanc ndaauv siang yuonh muonc ziqc doqc nzaah doqc nzaah mingh yaac muonc dongh yaauc. Siang longc sic mbuo guaav saan o ndaauv. Siang longc hoic ndaanc siang sic mbuo yuonh muonc ziqc guv doqc nzaah doqc nzaah mingh yaac dongh yaauc faanx zuonx saan. Zuonx seng o guaav saan o ndaauv. Zuonx saan zuonx seng mbaeqc ziqc guv yuonh muonc liouc ziqc guv doqc nzaah mingh doqc nzaah muonc. Maiv zongx yaac o, yaac saauc daaih gueiv kuv guaav saan ndaauv. Saauc daaih yuonh doqc nzaah mingh doqc nzaah mingh yuonh dongh yaauc o, faaux daaih loz guaav saan ndaauv. Mbaeqc aav, se gorngv nyanc dongh se faaux zaauv kungx ndoqv ziqc guv yuonh muonc mingh guv doqc nzaah mingh doqc doqc nzaah mingh yuonh muonc dongh yaauc. Nyangh hiv lueic lengc nduqc sueih o guaav saan o ndaauv. Yangh nyic leiz lengc ndoqc zeiv ziqc guv yuonh muonc yaac ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh oc muonc. Haaix zongx yaac oc, yaac se dangh yaac ndau siangx guaav saah ndau guaav hiv yaac se ceng beiv. Ndau se yuonh guaav dangh yuonh muonc doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh muonc zongx yaac yaac se hnangv guoqv ndoqc muonc guaav saah ndau, guoqv ndoqc muonc ziqc guv yuonh muonc doz ndaauv doz ndaauv zongx yaac yietv hnangv ndoqc muonc guaav saah ndau, guaav hnangv ndoqc muonc ziqc guv yuonh muonc liouh. Ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac fongc guanh. Guaav zeiv oc, guaav saah oc. Yuonh muonc ziqc doz ndaauv mingh doz ndaauv mingh yuonh muonc zongx yaac mbaengx ndiouv porv guaav saah oc ndau, zongx ndiouv porv guaav muonc ziqc cuotv yuonh muonc zongx doz ndaauv mingh doz ndaauv mingh yuonh muonc zongx yaac siangx guangc jiv weic oc, guaav saah ndau. Siangx guangc mbaeqv jiv weic ziqc guv yuonh muonc liouh. Ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv mingh yuonh muonc zongx yaac zingh nqaauv yienh nqaauv yienh daaih sic naamh leiz san leiz singx guaav saah ndau. Leiz san leiz singx ziqc guv yuonh doz doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac kaux mengh siang sengx guaav saah ndau. Kaux mengh mbaeqv siang sengx ziqc guv yuonh muonc liouh. Guv doz ndaauv mingh doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac siouc wuoc siouc maaih siouc bengh siouc ziangx guaav saah ndau. Siouc wuoc siouc maaih siouc guei sienh bengh sienh ziangx ziqc saah ndau. Ndiev bengh tuix wuonh toi ndiev bengh ndiev ziangx ziqc guv yuonh muonc liouh. Ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac diemv bengh diemv ziangx guaav saah ndau. Diemv bengh diemv ziangx yuonh muonc liouh oc, zongx yaac ziex loz yiem yaac sic mbuo guaav saah ndau. Ziex loz mbaeqv ziex gorngv ziex junv sic mbuo yuonh muonc ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac mbaih saah sienv sengx oc, guaav saah doz ndaauv mingh yuonh muonc zongx yaac caeqv nzanc buv sic buv leiz guaav saah ndau. Caeqv nzanc buv sic buv leiz ziqc guv yuonh muonc liouh ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh muonc zongx yaac hnoi laamc mbaeqv zaih yuonh wuov guaav saah ndau. Hnoi laamc mbaeqv zaih yuonh ziqc guv yuonh ndau. Wuonh nzienx mbaeqv guei kuv ziqc guv yuonh muonc liouh. Doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh muonc, mbaeqv zongx yaac oc faanx loz zaangc jiex yuonh muonc liouh. Ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac song saanh guei hiv oc guaav saah ndau. Zongx mingh yuonh muonc zongx yaac oc hiv tuqc dorngh maaz guaav saah oc ndau. Hiv tuqc mbaeqv daav maaz mbaeqv ziqc guv yuonh muonc liouh. Ziqc guv doz ndaauv mingh doz ndaauv doz ndaauv mingh yuonh zongx yaac orn tuqc lorz maaz mbaeqv guaav saah oc ndau. Orn tuqc lorz maaz mbaeqv ziqc guv yuonh muonc liouh. Ziqc guv doz ndaauv zanc doz ndaauv doz ndaauv mbaeqv zanc yuonh muonc faanx sueih oc siangx tien oc yuonh muonc oc saau. Da'leiz nyungc ga'nyiec ga'hlen naaiv nyungc gu'nyuoz maaih douz daaih bieqc ga'naaiv mbaeqv. Gorngv nyanc yietv ndorngh nyic ndorngh saam ceng zeng mengh guv zaan daaih doz. Gorngv nyanc guaav zoiv dongh namc sic baav sic biqv lingh ndiangx hungh hungh zeiv zeiv nguaaic nguaaiv zoiv ndian. Yaac maanc ih liouc waangh gaanv saaix nzengc longh ndoih siu hiv yietv loz nyic loz mengh hiaang yietv loz nyic loz sueiv waanv lienh huaax zaax zaangv sic gaan mic waanv. Mengh hiaang daaih duqv nzunv njiec ndiouc dongh ceng ndau ziangx. Pou qiex daic mienh longh nzorngh ziouc lorz yaac maanc ih liouc zaux gauh baav zongx sic yienc daaih sienx guaav sic naamh laanh hiungh singx diev baac gaanv laanh hiungh taamh yiemv daaih tongx yaac se baac zongh ih ziev zingh njaaux sic buv tongx baac zongh ih ziev luv luc sienh tongx. Siangx ndaanh baav guoqv saam ceng daaih doz haac ndaanh baav guoqv buv luc zongx bengx weic zongh ceix nzaaux. Zongx sic jiouc hiuonx yiemc jangc sic mbuv yienc daaih sienx guaav sic naamh yaac se sienx hiaang siang hiv ziouv muonh siang saeng. Huoqv maanc fong tong ngorc lingh cingv singx ngorc ndongc gaax lic zongx seix nguaaic lic zongx saan yietv gu nyic ceng weih ndaauh nzuonx mienh maah ndaauh ih ziev guoqv jorng. Yaac maanc ih liouc yangh jaux tuix haaix sienx guaav sic naamh faang dangc gorngv nyanc dorh se ceix jaiv mingh se naaiv oix daaih yaac se yienh njaaux sic hiv siangx guaav dangh buv sou liangh nyunc ceix jaiv mingh sic hiv siangx ceix gaaiv buv sic liangh nyunc yietc buangh zoix orn hinv zong linh ndaamv buv nyienh dengh youc lorz faang gorx jiepv nzengc ziouh ndaanh. Fong laamc zaaih muonh yaac muonc faang gorx jiepv nzengc ziouh ndaanh yaac se sengx zinh nyienh gueic lorqc dongh cing ndau siangx guoqv ngaah saam ceng. Ceng sengx nzoih laamc ceng caatv hiuonx hiaangx hiuonx hiv siangx nzengc ih ziev guoqv jongc cingv cuotv sorv muonh hoic fong dien doqc doqc huaax ngaanh nzienh. Leiz nzoih gaax lic zongx seix nguaaic lic zongx saan. Gorngv nyanc se ndiouv porv guaix muonh, ndiouv porv guaix luqc saah lorqc saah siux sueiv haaix qiqv zauv yietv sic yaac se naaiv. Mbaeqc dongh yietv dongh sic saeng-ziepc dongh sic yaac hnangv mv maaih zic dongh se ziouc lorz se hoic ndaangc sic siangx guaang jih weic. Ziepv nzoih yienh guaang ndongc nziv yiem jangx dongh se sic mbuv weic ndaauh dongh. Yaac maanc ih liouc doqc huaax ngaanh nzienh saau zaaih guei kox gorngv nyanc siang-lorngc zaamv sengx zoix ndaanh ziouc lorz gorngv nyanc dongh se ceix jaiv mingh sic jiouc jienv faatv zaauv gong nzorh. Yaac se doqc huaax yaac se gorngv nyanc guanh ciang depc tongv doqc gorngv nyanc dongh se naaiv biaa weic jaa-fin orn zaangv deic ndaaux guanh nzuonx qien linh nguaaiv guaax yaac se yiem mbaeqv weic ndaauh hatv dingc 11 zong sic hiaang hnoi saav zoux gorngv saah siang faanh ndaanh yaac maanc ih liouc. Ziouc lorz gorngv nyanc dongh se yiem dongh fen dingc naaiv yaac se geu yiec faam gaeng yaac se saeng-ziepc zong sic hiaang hnoi faam gaeng bienx njiec. Gorngv nyanc dongh se ceix jaiv mingh sic yaac se fu caatv samv zaah muonc maaic kaux mengh nyutc daav hanc mbaamc zorqv zengx sienh tong fuv muqc zorqv saah sienh tong saang nyunc mengh ih ziev gaax ziv caeqv saanh caeqv sengx siangx nzengc ih ziev guoqv jongc gaax norqc nyutc daav guv jongc longc siec haac gorngv weih wengc ndaav orn. Gorngv nzorh liuz seix sienx kuv laauh lueiz ngaanh nzienh oix daaih saaux siangx yaac se ceix jaiv yaac se mbiaangx biuv biuv yienh yietv zeiv yaac se sic hmuonc yienh ndoqc yietv muonc ih liouc gaax muonc nziangx nzorng zaeqc huaav uv nzorng saan nguaaz goix. Ziouc lorz lamh hingv yaac se faanh ndaanh faanh singx dingc guoqv ziqc nduoqv cien ndorqc ziqc nduoqv cien mueic saan yaac hiv dunv sengx yaac hiuv. Hieh saah guei loc sien zuv guei ndaanh weih ndaauh nzuonx mienh ziouc doic yaac se oix daaih yaac se paan cuotv ziqc duoqv cien ndaauh ziqc duoqv cien mic cien nzongc yaac gorx cien mungh yietv sorng faanh sorng yietv mienh mbac ngaangv yietv liouh. Yaac muonc ih liouc yienh songx aapv zoix huaax nzuonh yienh songx yietv duqv fung nzengc ziouc lorz yienh songx nyunc daaih guei tien. Zeiv baeqc nyunc waangh guei ndienc tuix haaix wuonh toi ndau siangx weih nzuonx ganh muonc ndau siangx yaac se ziouc lorz norm nyunc saeng. Mbaeqc jienv duqv fung nzengc yaac muonc ih liouc ziouc lorz duqv se mbaeqc saan ziepv sengx, sengx ziepv gaax lic zongx sengx ngaaic lic zongx saan dongh ceng ndau siangx faam zaangc gorngv nyunc sic wuonh yaac se mengh caav seng guv laauh caav seng mengh nyunc. Seng guoqv daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binv njiec mienh ih liuz ziouc lorz siex haaix ih siang lorh mauz gauh baav sien guaav sin naamh daaih mauz zoix haaix jiem luonh muoc dangx zongc haaix huo muonh. Guanh siangx caax seng ziouc youc huv maengc sing daan faam dangc taaix guaav sien guaav sin naamh zongc guoqv huo muonh futv siangx ngangv muonh gueix haaix gengh muonh guoqv doc. Hnangv guoqv ndoqc muonh bienv haaix ndoqc muonh gauh baav sin naamh nzueic san eix nyungc fong guon guaav zeqv. Ninh gaengh nyunc maengc guaav zoix loz guon jaav lorngh muonh haaix tien fuqv yaac sic dic fuqv yaac wuonh wih mbenc diuc zuotv yietv buonc. Naaiv yaac se yietv faanx hiaang youh guv huaax mingh zaav diuc yienh nzaanx njaangh fungx doic zongx se. Yaac maanc ih liouc cing njaaux yienh njaaux si dingc guoqv caax seng youh liangh bienv haaix faah ziepc luoqc tongh tin daaih faanv gauh baav sien guaav sin naamh. Nzueic san eix yongc yiem muonc ih liouc njaaux horqc ndoh ciang yaac se nziouv porv guaix muonh nziouv porv guaix loz. Zaah lorh saa siux tuix haaix qiqv zauv yietv sic 12 zong sic hiaang hnoi. Gorngv nyienh zanc zeiv nyienh sic ziouc lorz, gorngv nyienh siangx guangc jiex weic ziepv nzoih yienh guangc ndongc nzingx yiem yangh sic mboz, dorh daaix sing guaav sic naamh siangx guangc jiex weic yietc mienh yietc nzoih yienh guangc yiem yangh ndongc nzingx weih ndaauh nzuonx nyanc. Sou biuv sic hoic ndaanh sic zepv zoix dongh ceng siuv zuov. Gorngv nyienh yienh njaaux sic se daaih zinh njaaux yienh njaaux sic jiex pingx gorngv camx baaix yiem yangh sic mboz. Weih ndaauh nzuonx nyanc leiz nzoih muonh guaix wuonh toi ndaauh siangx jiex laamc tien muonh mengh gorqv sic sengx kaux mengh nyunc daaix guv jung haac mbaamc zorv zengx sien tong fuv mungc congx zaang nyutc mengh ih sieqv gaax sic siangx nzengc ih sieqv sien guaav sic naamh. Nyutc mengh guaav dangh ih sieqv guov jung gauh norqc nyutc daaix longc cie haac gorngv weic mbengc ndaauv orn gong nzoh hinv sic ndaauh sic horpc faatv nganh nzienh. Dunh yunh nzoih zingv yaac muonc ih liouc gorngv nyienh dorc se oix daaih naaiv yaac sai. Yaac sai zingh njaaux sic yaac jeiv zeiv siouc hauz dipc yietv ndoqc yietv mienh ih liouh fangx dangc siuv zuov yaac se gorngv nyienh sou biouv sic dongh ting ndaauh siangx. Dongh haaix huo muonh leiz nzoih gaax lic zongx sengx waaic lic zongx saan fangx dangc sien guaav sic naamh sien guaav sic saauv yaac se aapv haaix horpc ndongh buonv yienx. Dorngh muonh haaix yangh jeiv dorngh mengh mbaa haaix siouc sic gueic haaix wuonh toi ndaauh siangx. Ziepv nzioux yaac se weih mbaengh nzueih saan aengx yongc yaac muonc ih liouc gorngv nyienh dorc se yienh njaaux sic yaac se zinh njaaux saa youh coqv loc ziux wuov ziux maaiz. Ziux guei yaac se yiem beng yangh siangx yaac se m'yangh bengh maa loz ong taaix zuv gaax sien weih ndaauh nzuonx nyanc youh wiangh fungx songv sic baengh hinv zuqc wuov zuoqc maaih fuqv wuov fuqv maaih yienh njaaux sic saa youh coqv loc yienh daaix sien guaav sic naamh. Saa youh coqv loc tong doqc m'hinv maah mueiz meih saan jaax lorngh muonh haaix ziux guei sien laangh sien liuc sien wuov sien maaih sien beng sien ziangx weih ndaauh nzuonx nyanc doqc huaax sin zeiv sic sengx mengh gorngv yuonc songx nyunc daaix guei tien. Zeiv baeqc nyunc luangh guei ndienc tuix haaix wuonh toi ndaauh siangx weih ndaauh nzuonx nyanc oix daaih yaac se ziouc lorz zingh njaaux sic. Leiz nzoih gaax lic zongx sengx waaic lic zongx saan weih ndaauh nzuonx nyanc ndiqv guei yiem beng yangh siangx m'yangh bengh maa loz ong taaix zuv bengh ndaauh yienh njaaux sic dorh daaix sien guaav sic naamh. Weih ndaauh nzuonx nyanc ndiqv guei sien beng sien ziangx sien laangh sien liuc yietv duqv fungx nzengc zingh njaaux sic lamh hiv sien weic jiem mbaaih longh dangx ei gouv daaix laaic daaih wienv guv saam mengh buv loz zingh njaaux sic caeqv nzaanx guaav dang buv sic liangh nyunc caeqv nzaanx daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binx yietv baav gauh siau. Yangh jaux siou laengz nyunc beu nyunc guotv gorngv nyanc dorc se yaac se caeqv jaiv mingh sic caeqv nzaanx yaac se caeqv jaiv buv sic liangh nyunc. Yiem waanc ih liouc gauh norqc dorc se guaav dang dorngh hiv dorngh waanh nganh nzienh. Caeqv jaiv dorngh hiv dorngh waanh nganh nzienh yaac se hengv zaaux nganh nzienh yaac se lengh beng. Nganh guei kuv norqc maa yaac se guei nzoh. Gorngv nyanc dorngx sic yaac se ziouc lorz siang-lorngc bengh ndaauh tuotv ndongh guei hiv saa saamc yaac se hiaang-muonh aqv. Gorngv nyanc dorc se ziepc nyeic zong sic hnyangx hnoi faam-gaeng yaac se bienv yietv ziouc lorz horngh dorngc zinh nyei mbiec mbiec sic hiv huaanh an dapc nziex. Guv muoc maiv domh nauz aqv. Yie mv mangc mbuo ndau naaiv mbaeqv naaiv fai an dapc nziex yaac se yietv maengc yungh zou sic juoqv saeng daauh dapc nziex yaac se fong guon guaax zeqv yietv maengc dapc nziex hi lih fanh cor caeqv jaiv. Gorngv nyanc dorc se oix daaih ziouc lorz huaanh an dapc nziex yaac muonc ih liouc dimv nzoih liuz nzoih se dimv guoqv daaih yietv daaih nyic daaih faam ziqc binx. Dongh huaax zinh zeiv saa laengh cimv fuoqv caux sic miev-jong lorh se ngorc lengh siang cengx yaac se hiv sic gaax ndaauh siang songx cimv fuoqv gorngv nyanc gorngv weic gaax lic zongx sengx waaic lic zongx saan. Caav sic miev-jong caav sic miev-nzengc hinv zong baac nzaanx. Ziouc lorz mbiec mbenc dongh ceng ndaauh siangx, ndaamv sic hiaang-ziuh horc siangx loz ong taaix zouv jaa-fin mbiec mbenc fong guon guaax zeqv duonv saan duonv sengx hinv zong baac nzaanx aqv. Gorngv nyanc siou baengc gunv zungx nyieqc leih nguaaic hinc juv ndiev zaangc gongx bienh bung deix ziouv guen nyanc zoix sen guanv sen, zoix lingh guanv lingh, yietv duqv fong nzengc ziouc lorz duqv huaax hangh zorngc zinh nyanc saa guei siem mbong linh meix daaih doh porv nqoi fiuv doh caeqv nzaanx mbiv mbaanx. Nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux daic daauv lungh nzorngh sic jien hmeiv wienv daic wienv guv huaa mengh diuv baiv zoih nzoih yienh nzoih zingv yietc mengh ndongc nziv zingh nqaaux sic ndaamv ziangx ndoih ndaauh baac gaamv taamh yiem zoix nzienh oc. Ziouc lorz ngorc ndongc gorqv nyanc zuqc zong hiaang huov samh ceng yaac se daic doqc gorqv sic yiem hiaang sic mbuv weih ndaauh nzuonx mienc oix daaih dimv guiex naaiv yaac sai. Ih ndiev zuonx tong yaac se dimv guiex gorqv nyanc dorc se naaiv yaac se nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux daic wienv guv zoih zanc tengx yaac mbuo yaac se yienh njaaux sic yaac se baaix singv ih dorngh faam cing daic doqc lungh nzaac yiem yangh sic mbuv weih ndaauh nzuonx mienc hieh tuh zorng maa diemv bengx caanv daaih weih ndaanh. Yaac se nguaaic hinc juov ndiev jiouh yuonx yiem yangh sic mbuv weih nzuonx mienc bun baeng bun zungx bun maa bun jeic gorqv haengh gorqv lauz gorqv maa gorqv jeic yaac muonc ih ndongc jienv ndongc gaax ziv ei gouv daaix laaic mbiv mbenc dongh ting ndaauh siangx yietv yiemc taamh yiem guv huaa mingh diuv. Yaac se faan beng faan ziangx leiz nzoih zuqc zong hnyangx fuqv faam cing daic doqc yiem yangh si mbuo. Faan beng faan ziangx sien guaax si naamh sien baeng sien ziangx faan nzuonx hnyangx ndaanh. Zongx weic si yie faan beng faan ziangx diemv beng weih ndaanh. Nguaaz hinc yaac se laanh muonh ndaauh ziangx jiouh hiuonx yiem yangh si mbuo bietv hlaax m'hinv maauh nyic ziqc jaaux. Gauh baav sien guaax si naamh nzueih saan aengx yorngx. Yiem muonc ih liouc ziouc lorh gorqv nyienh naaiv yaac se yietc mengh ndongc nziv zengh nqaauv si. Gorqv nyienh zorc se yienh njaaux si weih nzuonx gaax muonc ndaauh ziangx mv gaamv maah ndaauh mv gaamv yaac se gaaux ndaauh siang-caengh. Daan se maah ndaauh jiouh hiuonx yiem yangh si mbuo faam cing daic doqc njiec cie dingh zepv hnyangx ndaanh. Ziouc lorh gorqv nyienh dorc se oix daaih ih ziv guiv jong giu normc zinh zeiv doqc huaav saau lengh. Cuonx hiv ndaaih faam ziqc binx dimv nzoih baengh ndaauh tuiv njiec jiem i longc siangx. Yiem yangh si mbuo dimv nzoih baengh ndaauh tuiv njiec siangx yuonh nziqc guonx doqc huaav zinh zeiv siou laengz cingv fuoqv camv sic miuc jongc. Yietc doqc fong nzengc orn tuh lorqc maa nziv nzic siou yuonh. Yietc mengh ndongc nziv morc se weic sai sorc cingv siouv muc faam cing daic doqc. Zorqv gaax ziex naaiv yaac se leiz-faac sou yietv dorngh faam cing daic doqc jiu baav mbuo ziou faaux hin dorh nzuonx leiz-faac sou jaa muonc daaih zaangc mbiec horpc zuqc zong hiaangx huov yaac se gorqv nyienh yaac se hiaangx ziouc sic ziev mbuo caux gapv zongc maaih naaiv yaac se ziou se faaux zaanx ziouc sic ziev goiv fingx mbienc mengh naamh zaangv ziou faaux lingh ziouc sic ziev. Fong guon guaax zeqv bieqc naaiv ziouc se faaux yienx yaac se loz ong taaix zouv jaa-fin seng dengv taaix zouv bung ndaauh hin zong baac nzaanx hoz hnoi cui heng goiv wangc jaax se naaiv yaac se ziouc dongh ceng ziepc faam zong seix hiaangx hnoi yaac se nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux mienh dorh kaeqv zuangx qiex yongc yaac ziangh. Yomv yongc hengc sengc yaac ziangh mv duqv benx ziangh jih huaang douv ngorc mv duqv benx ziangh yaac se dong hlaau fai zinc. Yaac se gorqv nyienh mv duqv benx ziangh diuv saaix yaac se hungh saa daaih seix hungh saa daaih seix mv duqv benx ziangh diuv saaix nyuoqc saaix yaac se cing-cing laangh laangc nzaanx fuqv guv huaa mingh zaux yaac se beiv uix mv duqv gauh lamh horngc gorn duqv deix binc bung deix ziouv gorqv nyienh naaiv yienh njaaux sai. Ziouc lorz ceix jaiv mingh se yaac se buiv daic yietc dorngh faam cing daaih cing-cing weih cing-cing daaih taux hiaangx nzuonx taux uqv, mv duqv gauh lamh hieh zienh orqv guei saeng uix feiv uix cing-cing laangh laangc wuic nzuonx dorh maaih zinh zeiv liuh biux zuqc zong hiaangx huov, haengh fei guienh zungx daic jaa duqv zinh siang-yongc ziux goux ndaaiv faaux sou lorz sic nziev jaa muonc daauh zaangc faaux hiaang yaac se lorz sic nziev jaa yietv zeiv morc zoih i zeiv morc naanc. Sien guaax si naamh gaax muonc ndaauh ziangx fong guon yaac guiex guaax zeqv yaac yunc caeqv saan yaac hiv caeqv sengx yaac hiou. Hlo hnoi cui nzuonx yietv ndongc gaax ziix gorqv nyienh naaiv mbuoqc i jaa buo huov yaac se caux gapv. Hlo hnoi nyienh ding haengh waac nyienh guv jaa nzoih zanv siangx nyieqc nzoih yaac se zanv nyaanh. Nyungc-nyungc zungv zorqv jiex diuv diuv haengh waac nyienh fatv cin ding laangh fatv maanc ndaamv mov. Gengx zienh duqv fuqv gengx singx duqv luqc gengx zienh cui hengx gengx singx yaac se buv zeih. Yie mbuo hmz sai yaac se zuangx sai yaac se wuic nzuonx gaax muonc ndaauh siangx hlo hnoi daaih taux hiaangx nzuonx taux uqv cing-cing laangh laangc. Sai muonh heng tong ndoqc muonh haengh waac fatv muonh yaac se heng lengh. Siang-siang cengx sic sic siang-youh maaih orn baav lorqc maaih juoqv daaih mingh daaih bengh cuotv ndaanh njoux daaih nyienh maanc daaih bengh nyiemv ndaanh ziv zioux gaax ndorngh. Ih ziex weih ndaauh dorh se nzuonx nyienc gorqv nyienh sou jouh yuonx gaax ziix zuqc zong hiaang huov siang-ceng bengh ziangx. Haac ndaanc bengh maa dorngh ndaanh buoqc gorngv buonc wangc sengx daaih buangh guv seix nyienh nzoh waangc fuqv muqc zaqc ndorngc tuv div loh ong taaix zuqc gaax sienh zongx waangc zongx ziangx. Saam nyic sienh gu ziev maix baac horqc sienh niangh gorqv nyienh yaac se yietc ndorngc i ndorngc faam cing daic doqc zuqc nyungc zorqv bienh nyungc hungh njoux bienh singx ziouv lengh sic nyungc buv zuqc daav tien zunh zorqv bienh bienh singx ziouv zorqv ndienc kuv guanv. Youh ndienc kuv leiz saamv ndienc lingh waangc ziangh tien li tien daav faatv sien si baav ndaanh lueiz ndengh luqc seix jaax daic kuv zaanh tien fuqv dingc fuqv yangh gengh se fuqv kungx njoux gamh zaax sic luv daic doqc cien njoux cien beng maanc maa buv luqc zongx beic. Jouh yuonx zongx si yiem yangh si mbuo leiz daaih zuqc buonv nyic si jouh yuonx mingh njaaux nzuonx mi'aqv. Leiz daaih zuqc buonv nyic si jouh yuonx weih ndaauh dongh se nzuonx mienh jouh yuonx yaac se nyienh zeqv gong nzoh, nyienh zeqv gong nzoh, nyienh zeqv si zeqv gong nzoh, orn hiaang zaaux nziqc fei yuonh zaamv maa youh hiaang biei jeiv gong nzoh. Jouh yuonx haac ndaanc baeng maa tin muonh baeqc houv liqc saac mv guon hiaang zaaux.